Mach, mach. Nataša također. Juhu. Juhu. Peace. Ova Nataša stalno neke popeva i popeva. Ok, uglavnom, bili smo sad na vrhu Risnjaka i gore tak puše da smo zimska obleka, rukavice, kapa, šala, evo sad se spuštamo dole. I niš, idemo dalje, kao što vidite sunce sija. Mi pičimo samo kaj ne roštiljamo. I u principu to je to, eto, sretan nam put, malo smo kasno krenuli, ali dobro. Biće to sve u redu, ipak možemo i to. Same gas i samo naprej. Sutra nas čeka prekrasna dionica, idemo malo u Krasno, pa malo na Zavižan i tako to, ne? Nastavak slijedi. I nastavak slijedi, to be continued. Ok, peace off, yeah.